Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef le calendrier, tirage au sort, le calendrier la Ligue 1 n wass-akini, ad wen-t-id-nqeddem, ad twalim amek ara turar la JSK, surtout deg uḥric amezwaru, bien sûr, ara d-yilin, ara yebdun ass n 21 ɣuct akini zdat-neɣ. Ihi akka, tarbaɛt ilemẓiyen n Nadal n Leqbayel ad testeqbel deg wass amezwaru Tilɣuɣa tarbaɛt n l'USMA. Sin ɣer-s ad terzu ɣer Ben Ɛeknun, en déplacement ɣer Ben Ɛeknun. Umbeɛd sin ɣer-s ad terzu terbaɛt la JSK ar Weqbu, wa ad d-terzu, neɣ ad d-terzu terbaɛt n Weqbu ar dakini, sin ɣer-s ad terzu terbaɛt la JSK ɣer Wehran, akka d-tettwalim dakini. Umbeɛd, bien sûr, tarbaɛt la JSK ad d-terzu ɣur-s l'US Mustɣanem deg wass wis 5 Tilɣuɣa. Sin ɣer-s, diɣenni ad d-terzu ass wis 2 à domicile d Lmuludya n Lezzayer ara d-yerzun ɣer dakini ar unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, mebla ccek dinna ara urarent. Umbeɛd tarbaɛt n la JSK ad terzu ar Paradou deg wass wis 7 Tilɣuɣa. Sin ɣer-s ad d-terzu terbaɛt n l'USMA ɣer dakini ɣer Tizi Wezzu. Sin ɣer-s, ass wis 9 Tilɣuɣa, ad terzu terbaɛt n la JSK. Normalement, akka tettwalim la JS Saoura ɣer Beccar, ar dinna ad terzu la JSK. Sin ɣer-s ad d-terzu terbaɛt n Lmuludya n Lbeyyeḍ ɣer dakini ɣer Tizi Wezzu. Nettkemmil ahil, donc, la Ligue 1 aseggas-akini, akka ara turar la JSK. Sin ɣer-s ad terzu la JSK ar CSC, ar Qsenṭina, anda ara turar d CSC. Umbeɛd ad d-terzu terbaɛt i d-yulin aseggas-akini ɣer Tilɣuɣa tamezwarut, neɣ la Ligue 1, MB Rwisat, d nettat ara d-yerzun ɣer dakini deg wass wis 12 Tilɣuɣa, akka d-twalam dakini. Sin ɣer-s, ad terzu dakini, waqila ɣelṭeɣ, non, xaṭi ur ɣliṭeɣ ara. Sin ɣer-s ad terzu ass wis 14 Tilɣuɣa, ad terzu la JSK, ad d-terzu Cclef ar dakini, ar Tizi Wezzu. I taggara n uḥric amezwaru, ad terzu la JSK ɣer Lezzayer Tamaneɣt, anda ara turar d CRB, akka d-tettwalim dakini. Donc, ass-akini i d-yella uxeyyar, tirage au sort akini, di yiwet n temlilit i d-yellan, donc, di Lezzayer Tamaneɣt, akka d-tettwalim di tteswira-yakini. Fkan-d même les dates, mais akken teẓram, les dates, généralement, elles ne sont pas respectées. D ayen kan i nezmer ad t-id-nini, ttaken-d les dates, acḥal d abrid ad d-fken les dates, ad ak-inin, voilà, ad tuxem, surfet-iyi, ixṣer-iyi système dakini. Donc, ttaken-d les dates, par exemple, timlilit tamezwarut, nnan-ak ad d-tili ass amezwaru n Tilɣuɣa, ad d-yili ass n 21 neɣ 22, ass n 21, 22, 23. Ça dépend les équipes, kul yiwet amek ara turar, ass n 21, 22 neɣ 23 ɣuct. Wagi d ass amezwaru. Sin ɣer-s, ad terzu la JSK ass n 28 neɣ 29 neɣ 30 ɣuct, ad turar di l'ES, donc, Ben Ɛeknun, donc, 28, 29 neɣ 30 août, ça dépend amek ara d-iṣaḥ i la JSK, amek ara uraren. Ad terzu mbeɛd la JSK ar Weqbu, ad terzu terbaɛt n Weqbu ar dakini, ass n 4 neɣ 5 neɣ 6 cutamber, akkenni alamma d ass aneggaru n tilɣuɣa deg uḥric-ines amezwaru, ad ifak ass n 27, 28, 29 novembre. Donc, d wakini i d lcalendrier. Mbeɛd ad wen-t-id-nefk, ad t-tebɛem dans une vidéo, ad tt-id-nexdem à part, anda ad d-nefk akk les dates akini, mais généralement, elles ne sont pas respectées. Déjà, dès le premier match akini, teddisidi la ligue de football professionnel bac ad tbeddel timlilit gar flan flan, ad tt-id-tqeddem ar zdat, neɣ ad teswexxer s yiwen wass. Ça dépend, akkagi i xeddmen. Donc, fkan-d akka les dates akini, est-ce que ad tent-respectin? Nekk ur umineɣ ara ad tent-respectin, axaṭer mazal umbeɛd ad d-iffeɣ le programme, la Ligue des champions africains, la Coupe de la CAF, la Coupe tout court, amek ara xedmen akk akini, l'équipe nationale, les contestations, les clubs, tili-d akk wayakini. Donc, ad iṣɛeb ar zdat. D acu kan, l'essentiel, ad t-id-nini akkagi, voilà, amek ara d-tili normalement la Ligue des champions useggas akini, i lweqt ara tebdu, i lweqt ara tfak deg uḥric-ines amezwaru, aḥric wis sin mazal ur nessaweḍ ara ɣur-s, ur zmiren ara xedmen un programme jusqu'à la fin de la saison, s wussan, s winnat, xaṭer, voilà, c'est difficile, c'est difficile à faire, mais maɛlic, nekni ad d-nawi akkagi timsal akken i ɣ-id-wwḍent. Donc, wakini i le calendrier useggas akini, la Ligue 1 n tilɣuɣa tmurt n Lezzayer. Wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.